Pini arkoi ni phai thongkep arni ingdeng plikep rapho karbi jutang asong mahangke thek arni pachetondon se arnamlang pi karbi cultural society zonal committee asahem along setame talondun ada professor kep apor malompen arnamlang pi karbi cultural society zonal committee amaipu samson ingti ahinpen karbi cultural society alama kangthorpon pensi mai pangchengpon bangso phi puthot ada professor kepra minute likap apor malom kachikimo asai padopon lapuson si bangso mai ingsamjin lapen mesen pen pachon pondo borneo japen gentle som terang camera person porsuram terang news 7 northeast kadoka wi pen kachingrum alam subang la hello karbi jutang song mate kesias kesengcheng pen pinian indeng tikebra pho choklo meli non mat arnam lang pi habar melong chundang ar pusi doi pam lalon pili arnam lang pi hawar amai pensioner ke pache tondon indian kebra pho karbi cultural society mate karbi jutang jubat aputhak pensipini ni tustame lamai turbonlo si karbi anglongara pala si mrs ki pigang tung je ang tan ki do karbi lapen karbi ang longpen atokano ki do karbi atung sitame methang jutang jubat aphan manpeng tipipen ili toman su se ili toma jutang jubat ke pangchu pon thekji phansi nangli tom phan sitame chuning riponlo lapen ili tom ajutang hanlo ili tom yarje